No nägime siin suurepärast näidet siis poliitilise kultuuri edendamisest valitsuse liikme poolt. Jaburad, laimavad, loosunglikud süüdistused ja piiripealne sõim Riigikogu liikmete suhtes, kelle küsimused või seisukohad ei meeldi valitsusele. Suurepärane riik, suurepärane valitsus. Tahaks muidugi kõigepealt üles lugeda siis, kellel siin punalipu ihalus kuskil hinges on, et kõik Reformierakonna kandvad jõud on vanad kommunistid. Rait Maruste ja Siim Kallas ja Andrus Ansip ja Jaak Jõerüüt, Väino Linde, meil siin samad kolleegid Klaassen, kõik vanad EKP kompartei liikmed. Et mina ei tea, kuidas neil selle lipu ihalusega on, aga ajalugu on selge. Ja käesolev hetk on samuti selge. Praegune hetk on ju selline, kus on Vene Föderatsiooni lipu ihalus. Peaminister Kaja Kallas ja tema abikaasa teenivad Venemaal raha Ukraina sõja ajal. Rahandusminister Võrklaev ütleb, et tema moraalne kompass on ikka sama. Kaja Kallas ütleb ka, et tema moraalne kompass on ikka sama. No me peame siit saame teha ainult ühe järelduse ju, et see moraalne kompass ütleb, et venelastega võib äri teha isegi sel ajal, kui venelased tapavad Ukrainas lapsi, naisi ja kõiki, keda kätte saavad. Et see moraalne kompass ongi kogu aeg selline olnud. Raha tuleb ju teenida, mis siis, et laipade arvelt. Lihtsalt sellises olukorras ei sobi hästi tulla siia kõnet pidama sellest, kuidas toetame Ukrainat. Te ei toeta Ukrainat, te toetate Vene sõjamasinat. Kõik muide, kogu koalitsioon käendab seda poliitiliselt. Käendab. Oma vait istumisega käendab vereraha teenimist Venemaal. Nii et seda juttu ei ole mõtet meile tulla siin rääkima. Teil muidugi kunagi ei ole piinlik, vasakpoolsetele liberaalidele ei ole ju südame tunnistust, aga võiks olla. Nüüd selle konkreetse eelarve juurde. No ei tea, kas nutta või naerda või saata teise klassi või kuidas sellega peaks nagu edasi minema, kui Mart Võrklaev ütleb, et tänane valitsus vähendab makse. Õigemini täpsemalt, kui minna siis lausete eksegeetikaga uurima, siis vähendab maksukoormust, oli see ütlemine. Ja see väide siis on tuletatav teooriast, et tänase valitsuse käeal hakkab Eestis majandus kasvama. Ja tänu sellele, et SKP kasvab, proportsioonis maksulaekumised ja SKP suhtena maksulaekumised on väiksemad tulevikus, proportsioonis SKP-sse. No, eks me siis oleme näinud seda majanduskasvu siin viimased 6 kvartalit Euroopa, kõige pikem majanduslangus, kõige sügavam majanduslangus, kõige kõrgem inflatsioon, see on selle valitsuse majandus- ja rahanduspoliitika otsene tagajärg. Ja kui näen, siis usun, et Eestis hakkab Reformierakonna juhtimisel majandus kasvama. Aga praegu on ikkagi fakt see, et maksukoormus tõuseb ja tõuseb muide ka see sama tulumaks, millest Mart Võrklaev siin üritas meile selgeks teha, et see langeb. Ei, tulumaks ka tõuseb. Tõuseb juriidilise isiku tulumaks, tõuseb füüsilise isiku tulumaks, tõuseb käibemaks, tõuseb aktsiisimaks kütusele, tõuseb aktsiisimaks alkoholile, tõuseb aktsiisimaks tubakale ja hasartmängule. Lisaks sellele tõusevad trafid, lisaks sellele tõusevad keskkonnatasud ja muud riigilõivud, on plaanis suhkrumaks ja on plaanis pööraselt jõhkra arvega automaks. On ära kaotatud kodualuse maa maksuvabastus, laste eest maksusoodustus vanematele, abikaasade ühisdeklaratsioonist saadav tulumaksusoodustus. Kõik on need on maksutõusud. Kõik see on maksutõusud. Ja siis täiesti süüdimatu näoga siit puldist pannakse meile kelbast, et tänane valitsus langetab makse. No kes saab tõsiselt võtta sellist seltskonda? Kes saab tõsiselt võtta ükskõik, mida räägib meile Mart Võrklaev? Ma ei tea ühtegi inimest, kes saab seda tõsiselt võtta. Või Kaja Kallast samamoodi.